jestem tylko tym, kim jestem tu. Małym człowiekiem, co szuka słów, by nazwać to coś, co nazwać nie daje się. Dobrze, że jesteś tu. Kochamy cię. Nie umiem modlić się tak, jakbym tego chciała. Ale dziś wierzę w to, że człowiek nie jest sam. Świat zaciemnia w nas jasne tło. Dobro przebiera się, by zagrać zło. I nie wiem, czy w nas jest siła lub wiara w to, aby nie wyprzeć się, nie krzyknąć, nie znam go. Dzięki za serce Twe, za wiarę Twoją. Mówisz, nie lękaj się, gdy świat się boi. Dzięki za prosty fakt, że jesteś z nami, że chcesz być z nami poza czas. Walczyłeś przez całe życie. Gdyby odarto cię z tego, co na siebie nałożyłeś, aby być wielkim, czy można by było powiedzieć o tobie, oto człowiek? Każdy chce być kimś wyjątkowym, wielkim, fascynującym, podziwianym. Chcę być po prostu najlepszym. Goniąc za tym pragnieniem, marzymy o wyjątkowości. Ubieramy się w różne szaty pozornej wielkości. Wkładamy na siebie tym więcej pozorów wielkości, im bardziej gubimy to, co czyni nas wielkimi, własne człowieczeństwo. Cześć i nie muszę cię znam, ja wiem.
doskonały. Rzucasz mocniejsze słowo niż ludzie z doświadczeniem. Decydujesz tak, jak czujesz. Czynisz tak, bo ciebie to nic nie kosztuje, ale przecież boli innych. Zanim więc decydujesz osądzić, spróbuj przewidzieć skutek swoich słów i poszukaj w nich prawdy. Bo słowo nie jest obojętne. Może podtrzymać, pocieszyć, ale może też zgnieść, zniszczyć drugiego człowieka, nawet tylko słowo. Zostawiony na boku w zapomnieniu, to wielka sztuka. Naucz się mieć serce, na którym położy się ktoś przegrany. Naucz się mieć kolana zgięte modlitwą, o które może się oprzeć ktoś pozbawiony ducha. Aby nauczyć się być wiernym człowiekiem,
trzeba nauczyć się, trzeba mieć serce Matki Jezusowej. Była cicha i piękna jak wiosna, żyła prosto, zwyczajnie jak my. Ona Boga na świat nam przyniosła i na ziemi wśród łez nowych i zajaśniały. Nieprzewidziane, ale są też takie, które można przewidzieć. Upadki, na które pracuje się samemu. O tym nie chcą słyszeć ci, którzy do nich zmierzają. Nie chcą słyszeć młodzi, gdy im się czegoś zakazuje, chroniąc przed błędami młodości. Nie chcą słyszeć i starsi, gdy im się do rozsądku przemawia, że za długo pracują, że pieniędzy nigdy nie będzie dosyć, a kariera jest niepewna i szybko przemija. Ty drogi pomyli w rozły i oczy mgłą zasłonie, niech sobie tę ufność nie lęka. A kiedy gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak was zakiłkuje, niech sobie tę ufność nie lękaj się. Nie pokrywać, to mnie powiedział, mądrowie. Ty tylko mnie poprowadź.
Sądzisz, że miłość to szaleństwo uczuć? Myślisz, że miłość to tylko siła pożądania? Pewnie i tak, ale miłość jest także darem z siebie. Miłość jest także cierpieniem, bo kochać to przyjąć drugiego, jakim jest. Lecz żeby go przyjąć, trzeba się zmienić na miarę drugiego człowieka. To boli czasem mocno. Taka miłość jest inna niż ta pierwsza. Widoczna w splecionych dłoniach. Inna, ale bliższa prawdziwej miłości. Miłości trzeba się uczyć. Miłość trzeba ochraniać. Miłością trzeba się dzielić. Miłość trzeba przyjmować. A wtedy nam serca nie wyschnie i nic miłości nie pokona.